Viewers, aji aro ekbar apni khan la samne te news ekta loi kena ase. News ami khan same NLTP Act la opor te continue kurina ja ase. Apni khan sob jani ase, etu la time te apni khan ke moi para dikhai thaka, hoile bi NLTP para dikhai thaka toh NLTP Act, kuntu Nagaland Liquor Total Prohibition Act laga actual ground reality apni khan ke bi poila te dikhaise. Nohoile bi ami khan laga state para neighboring state Assam te revenue jai thaka la opor te apni khan ke moikhan jankari dishe. 2 October, 2 October Gandhi Jayanti thaka time te ami khan Lahorijan te, Karbi Anglong district te khara hoi kena dikhaise de, ete laga Nagaland la manu, even Nagaland dry state thaka piche te kenka kurne tate jaine modu kine ne khabo pare ase, easy access to kenka ase, etu dikhaise. To aji apni khan ke ki kotha kuribo? Same kile kotha kuri ase? Hoile bi etu koi dibo that aji NLTP Act 1989 la opor te ami khan kotha kuri thaka same nohoi. Etu te olop differences ase, difference kushi koile bi bishi ase. Aro etu opor ami khan la state te monthly revenue tu etu laga pra kinka olai, revenue kobo na pare. Hoile bi etu la title ekta ase, ami research kura time te bi olop ekta well known groups khan pra bi mili kene doctors nohoile bi reputed individuals khan pra investigate kuri thaka data ami la hath te punchise. Aro etu laga kushi koile bi tahan bi title ekta bishi dangor din thaise aro etu bishi dangor question bi ase koine moi kobo. The Paradox of Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 and koine thaka tu with special reference to black economy in Dimapur. Black economy kushi koile tu apni khan bhabna kuribo, black tu khali modu te ase niki? Hoi, obviously modu te nohoi. Hoile bi, koa nishina, khali alcohol te hi kiman poisa ami khan la state te manu khan, consumers khan pra phelai ase. Etu laga ekta data moi la hath te ase. To viewers, history te jaise koile to NLTP la opor te 1989 te etu act introduce hoise. Aru etia more than 30 years hoi kena ase, implement kurina thaka state te. And Nagaland is considered as a dry state in India. But hosa te bi dry state ase. Etu ekta apni khan bhabna kuribo lage. Ami tu aro ekbar kile apni khan la samne tu kotha kuribole aise koile tu, etu modu pra loi kene black economy tu generate hoi ase. Hoile bi, at the other side, moikhan bhabna kurise koile tu, etu black economy tu white hobo thaka la ase. Etu state te etu laga revenue tu thakibole thaka ase. To kile para nai? Kotha enka ase, ami apni khan yad thakise koile tu, last ami khan apni khan ke report dia time te bi etu koise, that state te ekta alcohol business, alcohol wine stores nisna khan khulibo jaise koile bi, bishi taxation bishi ase. Underground tax dibo lage, individual tax dibo lage, enka bishi ase. To etu loi kene, etu act tu ekta hisab te kunba karne bhal aru kunba karne biya, enka hoi jaise. But kotha tu etia enka ase, that act ke manu khan kiman support kuri ase. Kile NBCC, nohoile bi Naga women organizations kiman ase, hohos khan kiman ase, etu ke against kuri na thakise. Thaka time te, hoile bi kile state la bitor te alcohol sale and consumption chuli ase, etu dangor question thaki ase. Etu la opor te etia bi eku response nai. Time to time ami khan sai that NBCC pra shuru kurine, sudu motok jiman organization ase state la bitor te, hohos pra loi kine, student bodies pra loi kine, alag alag sob khan pra etu la against te stand kure. Means NLTP ke tu support kure aru alcohol sale and consumption ke tu na hobo lage koine tahan la kotha thake. To etu loi kine ami khan survey nijor pra bi kora time te apni khan ke bishi bar dikhaise, Padumpukhuri area hobi, nahoile bi overall Dimapur kiman kona ase sob te dikhaise, nahoile bi Nagaland pura ke koise koile bi alcohol tu ase, which shows Nagaland state dry state consider kurine thaka tu dry state nohoi, but wet state ase. Means modu tu easily pai. Moi etu kile koi ase? Apni khan kobo etu kile bar bar moi etu la opor te kotha kuri ase? Nohole bi kile iman muk bajai ase? Kunba manu bishi bia pai na ase moi la opor te bi, that ami etu la opor te kotha kuri ase. Hoile bi fact to fact, reality is reality, truth is truth koa tu etu ase to. White is white, black is black. To modu dukan tu bishi ase. To ami khan laga bhabna, etu te discussion kuri kene kenka kurina etu ke economy te convert kuribo pare ami khan laga bitor te, state te. Ami khan la state revenue te kenka kurina etu te modot pabo pare, etu la ekta bhabna thakibo lage. Moi bishi bhal para jane, Nagaland state is a Christian state. Christian state te ami khan etu Christian nohole bi kun bi religion te, it is totally prohibited. Consumption of alcohol, drink kura tu, etu prohibited ase. Etu karne, etu nohoise koile bi society ke effect bi bishi kure. But every time tu nohoi. Kile koi ase? Ami, moi la hat te etia data thaka tu research kurina thaka. International Journal of Research in Social Sciences. I have to give a credit to those people. Dr. Venio Longo, Assistant Professor, Department of Economics, Dimapur Government College, Oriental Colony laga ase. Miss Anungla Iyer, aro Associate Professor, Department of Economics, Dimapur Government College ase. Mr. Mo Anung Sang, BA Economics Honours 6th Semester, Department of Economics, Dimapur Government College la ase. Tahan bi duta tahan la research laga ase. Ami pra research kuna hoi, student head khan pra, teachers khan pra, nohole bi school ekta pra research kurina wala laga ase. Khali itu bi nohoi, bishi ase. Ami la nijor laga bi research laga ase, research kurina thaka laga, moi laga source pra aha laga hisab te bi, moi nijor pra ground te check kura time te bi bishi pai na ase. To apni ke ki kotha kobo? Ete likhi na thaka to abstract puribo jaise koile bishi lamba ase, but first line enka ase, under the aggressive pressure of Nagaland Baptist Church Council and Naga Mothers Association, the Nagaland Liquor Total Prohibition NLTP Act was passed in 1989. However, since there has been an unabated inflow of liquor into the state and there are numerous illegal liquor outlets fearlessly operating in every nook and corner in Nagaland, especially in Dimapur. To etu chari kine moi directly apni khan ke iman brief na jaise koile bi, sob pra important te jump kurise koile bi portion ekta ase. Portion ki ase? Moi la hat te thaka te illegal liquor business in Dimapur town area thaka te tu moi apni khan ke puri dibo. All figures in average wholesale price. Dukan khan thaka time te totals kiman dukan hobo pare? Ete moi sa te total 11 areas ase Dimapur district pra. Signal Bazar, Dhobinala, Rail Gate, Wall Fort, Supermarket, City Tower, Duncan, Kashiram, DC Court, Murgi Patti, Burma Camp. To total apni laga jaise koile to shops la total to 32 illegal without license NLTP Act thaka piche te bi Dimapur te dukan thaka khan, whole dukan khan ase koine mohan la te tu data ase. To itu data thaka time te moi apni khan ke dukan la koise. To itu te kiman kamai, nohole bi tahan kiman black economy generate kuri ase koile to moi ekbar koi dibo apni khan ke. Etu ase tahan laga profit, nohole bi total te jaise koile bi ekta figure kuntu moi purise koile bi bishi dangor hobo pare koa to. Signal Bazar la area te total sale per day 19,750. Nohole bi Dhobinala te 36,000. Sob puri hoise te lamba. To total kiman ase? 5,43,000. Almost 44,000. 5,44,000 per day liquor sale ase Dimapur district la bitor te. To etu la revenue kiman hobo? Moi etu ke apni ke shortcut pra koi dibo. 1 crore, 114 crore rupees monthly black tahan la total sales laga ekta amount ase. To etu te tahan la profit kiman ase, loss kiman ase, kati kine jaise koile bi, moi koa nishina age te bi, overall state te black economy te jai thaka puisa total ase 80 to 90 crores. To etu puisa ke ami khan kenka kuri kine white kuribo pare? Etu ekta question ami lote aise. Nohole bi intellectuals lote kotha kura time te bi tahan la kotha mohan huda time te apni khan la ki bhabna ase? Intellectuals, they are saying that khabole manu khan tu khabole ase, na khan tu na khabo. It's better to open the NLTP Act, to leave the NLTP Act kotha ase. Religious perspective aise. Organizations kunba ke kotha kurise, koa time te tahan koise that nai, etu NLTP Act thaka tu etia karne bhal ase, kun bi khushi khushi kuribo na pare, etu thakise koile tu at least control kuribo pare. To question tu sob pura dangor etu ase that State te ami khan NLTP Act aha piche te kiman control kuribo parishe? Inflow of alcohol in the state of Nagaland, kiman ami khan flow control kuribo parishe? Para nai. Kile 32 numbers of shops in Dimapur only. It's not a less number. Etu chutu number nohoi. Etu bishi dangor ase. Ekta dukan te 19,000, 36,000, 40,000, 50,000, 60,000 per day laga liquor sale ase. I'm not talking about the amount. I'm talking about the liquor. Poisa laga moi nakoi kena apni khan ke modu laga bottle la opor te kotha kuri ase. To consumption kiman high ase. To kotha etu ase, etu la opor te discussion ketia hobo? Bhal pra discussion ketia kuribo? That etu ke fully implement kuribo koile bi, implement kuri kena ase koile to ketia etu ke enforce kuri kena bhal pra control kuribo paribo? Etu ekta kotha. Apni khan ke viewers etu janai dibo, etia la time te bishi manu khan, ami ke bi koi thakishe that modu laga, modu kha manu khan kunba bi koi, modu tu khuli dibo lage, bishi dikdar pa ase. Huta time te koishe, "Excise department khan pra mari ase." Excise department la kam kuri ase. Hoile bi question etia ase, excise department tahan laga side pra kile etia tak update aha nai de, tahan kiman quantity numbers te alcohol seize kurishe? Dhora time te kile immediate report submit na kure, nahoile bi kile publish na kure? Ami khan kono ami khan ke dibi hoile bi at least public, they have a right to know. To itu loi kena bi ekta question. Aru viewers, moi khara thaka to apni khan bhabna kuribo modu dukan te kile ja nai. I have been after this alcohol shops many times. Moi bishi time apni khan ke dikhaishe, alcohol laga dukan khan bi dhuri kene bi dikhaishe, tahan la modu khan sale dikhaishe, but it's jai kene dhurile eku nohobo. Aji dhure kali khuli jai, enka situation ase Nagaland te. To etu loi kene moi etia khara thaka to Golaghat Road ase. And straight jaise koile to apni khan Karbi Anglong, moi last time apni khan ke khara thaki kene dikhai thaka laga ase. Aru ifale pra sida etu road jaise, ami khan Nagaland bitor jaise, Blue Hill area ase. Apni la right te jaise koile to City Tower pra Duncan area pura jiman ase, DC Court jala rasta. Nohoile bi aru right, left pra jaise koile to Burma Camp pra loi kene Purana Bazar jala rasta. Etu stretch kiman ase highway laga, apni every area te saise koile to ekta na ekta modu dukan to pai jai. To 114 crore laga black economy in Dimapur generate hoi thaka to kun benefit hoi ase? Moi poila pra etu koi ase. Government laga responsibility ase that state la bitor te legal ya illegal ki bi ase tahan jani bole, that kun legally poisa generate kuri ase, kun illegally kuri ase. Illegal kuri thaka time te etu 114 crore kun pai ase, etu kotha ase to ami khan bi. 114 crore de dhuri luise ami khan 114 crore tahan la purchase price ase, wholesale pra kina Assam pra. Hoile bi to 80 to 90 crore to tahan la revenue to generate hua ase month te. Month te nohoile bi yearly te jaise koile to in terms of thousand ase. All over Nagaland te milaise koile 114 hoi. Aru total kurise koile to apni khan nijor bhabna kuribi, 1000 plus, 1000 plus crore rupees ene waste te Assam pra, Nagaland pra Assam te flow hoi jai, nohoile bi Arunachal te jai jai, nohoile bi Manipur te jai jai, enka situation ase. To etu research kura laga bi moi apni khan ke koi thaka laga hisab te bi kun pra kurise koile bi simple ase. International Journal of Research in Social Sciences tahan laga research bi moi lai tahan kura laga opor te ase. Mohan nijor bi sa time te janibo parise that it could go more than 114 crore monthly black economy te. Kala paisa, black money koi thaka to ami khan kala paisa hi ase to. To etu ke ami khan kinka kurine state te etu ke white kuribo paribo, kinka kurine ami khan alag kam te utilize kuribo paribo, etu ekta bhabna rakhibo lage. Concerned departments aru ami khan poila pra sai thaka organizations khan, it's a high time to come out, to speak on this, to have a discussion on this. Apni khan already implement kurine 35, 30 plus years hoi jaise. But even though business chuli ase, it's a better option. Bhabna kurise koile to public laga kotha hisab te bi ami khan janibo para to. It's time to come out and speak on this, have a discussion on this. How to convert this black economy into a white money, nohoile bi legal economy of the state, to utilize in different ways, to utilize in the development of the roads, nohoile bi development in the education section, nohoile bi etu poisa ke loi kene we can use this in different ways. Koa nishina. Ami koa time te might be those organization tan ba mon biya pabo pare, nohoile bi moi ke against kuribo pare. But this is a fact. This is the ground reality. Etu ground reality ase that ami khan kiman bi rukabole koshish kuri ase, rukabo na pare. So what to do? Etu hi ase that etu ke kinka kurine ekta synchronize kuribo, ekta serial wise te rakhibo. observation te rakhibo, control kuri na rakhibo, that over na hobole. Best idea moi apni khan ke kobole para nai. There is an example which I every time think. I think that is the best one in the world. Kenka ase koile to, there is a country called South Korea. Nahole bi South Korea te if you go, ekta provisional store te jabo karne bi, bacha khan cigarette lobo gobo karne bi, they have to show their ID cards. Tahan la card dikhabo lage that either they are matured or not. Tahan ekta legal age punchise na puncha nai, etu ekta ase. To what we can do, legalize kura piche te, we can operate those things, we can control those things through biometrics. Moi pra modu lobole aise, dukan te order di kine rakhibo pare, dukan khan te, that apni laga ID dibi, proof dibi, that apni etu lobole ase koina. Matured age ase, 18 years and above, tan khabole ahi ase, ekta la opor te nadibi, duita la opor te nadibi. Thumb maribi, nahole bi tahan la ID number loi kena rakhibi, enter kuribi sites khan te, that they have already purchased, nahole bi aji karne iman kota tahan loi lise. If ekta dukan pra alag dukan ja time te, store te, tahan same etu ID pra loi kena check kura time te, lobo naparibo to, automatically buff kuri dia time te. Utu time te kunba black bika ase koile to, black bikai kena information aise koile to, immediately that shops, that wine stores can be seized. License na thaki kena business chuli ase, alcohol la business continue ase, then why this NLTP Act 1989 kowa tu etia tak bi hawa la opor te nahole bi berai ase? Kun ke hudibo jabi? There are police, if you go and talk with them, NLTP Act ase, no one can do business. There are undergrounds, ahi kena tahan tax lobo, NLTP Act ase, apni khan kile kuri ase? There are some individuals coming up and asking for the tax. To itu bi rukabo lagibo. Khali modu rukaile nahobo. There are different ways. Tar tate bishi bishi issue ase. To viewers, itu loi kena aji ekbar apni khan la samne aro itu la opor te discuss kurise. Moi completely itu la opor te apni khan ke brief kuribo na parile bi, moi para tak apni khan ke kurise. Age te bi itu la opor te detail research kurina apni khan ke jonabo, kinka ki ase koina. To viewers, enka news update pai thakile sai dibi Nagaland TV. Moi reporter Musharraf Ali with video journalist Tovi Aime. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.